تعالى وبركاته. Де дика хуьлда, массо а марша вогӀийла. Вай ма-хаъара вай, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла сийлахь болу РабиӀул-Аввал баттахь чохь ду. ТӀаккха имам ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: «ما أعطى الله نبيا معجزة إلا وأعطى محمدا مثلها أو أعظم منها». Дала хьалха баккхийбина болу пайхамаршна Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна санна деза долуш, даккхий долуш муӀжизаташ делла дац аьлча, ШафиӀига хаьттина-кх: «أعطى الله عيسى إحياء الموتى», Дала Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, велла волу стаг денвар ма делла, велла волу стаг денвар иза доккха дац аьлча, Дела реза хуьлда цунна, ШафиӀис аьлла-кх: «أعطي محمدا حنين الجذع حتى سمع صوته، فهذا أكبر من ذلك». Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна делла долу муӀжизат, и хутӀба деш волу заман чохь хурман дитт доьлхуш хиллера берийн аз долуш, и кхин а доккха ду аьлла-кх. ТӀаккха Бухарис дийцина хьадисехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь волчу хенахь, хутӀба дечу хенахь, цо хьехам бечу хенахь, цхьана хурман дитт тӀетовш хилла цунна иза, дӀа букъ дӀатухуш хилла цо, тӀе куьг дуьллуш хилла цо. ТӀаккха цигахь йолуш йолу цхьана зудчо аьлла-кх: ТӀаккха, я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, аьлла-кх: «ألا أجعل لك شيئا تقعد عليه، فإن لي غلاما نجارا». ХӀай Делан элча, шен кӀант дечиг, тӀаккха пхьар ву иза, дечиг пхьола дан хууш. Ша хьуна хьо хутӀба деш хенахь хьалавала, хьуна иштта ступенькаш йолуш и минбар яйта мегар дарий аьлла-кх. ТӀаккха пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, яйта хьайна лаахь аьлла. Цо яйта а яйтина, оцу пӀераскан дийнахь, оцу хутӀба дан оцу тӀе хьалаваьллачохь, فلما كان يوم الجمعة قعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر الذي صنع فصاحت النخلة التي كان يخطب عندها. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тӀе хьалаваьлла хутӀба деш дӀахӀоьттичахь, хьалха ша и хьалавоцуш долу и хурман дитт, и тӀетовжуш, и охьахоуш долу меттехь, хурман диттан гӀов хезна оцу чохь. Цу чохь 1000 сов асхьаб хилла аьлла ду. ТӀаккха уллехь оцу чӀогӀа тийжаш доьлхуш долу берийн гӀов хилла иза. Царна цхьанне хууш ца хилла и хӀун ду. ТӀаккха гӀовший дӀасахьоьжуш хилла оцу чохь асхьабаш цецбевлла. Шайн уллехь бер а ма дац, шайн тӀехьа хьалхана дӀахьаьжча а, схьахьаьжча а гуш бер а ма дац, ма тамашийна болх бора аьлла. Уьш иштта болуш вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, охьа а воьссина, бер мара ма-доллара и хурман дитт мара а доьллина, тӀе куьг хьокхуш, цо дӀатийдира аьлла иза. فجعلت تئن أنين الصبي الذي يسكت حتى استقرت. ЧӀогӀа доьлхуш долу бер санна доьлхуш дара иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мара а доьллина, тӀе куьг хьокхуш дӀатийдира аьлла иза. Цул доккха муӀжизат хир доцуш, оццул доккха муӀжизат ду иза. Турпал-Ӏела, Дала юьхь лоьрийла цуьнан, цуьнан кӀант Хьасан, Дела реза хуьлда цунна, хӀара дийцар ша моссаза дуьйцуш воьлхуш хилла-кх иза. Цо олуш хилла-кх: хӀай шен вежарий, хӀай бусалба нах, олуш хилла-кх цо: الخشبة تحن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إليه. ТӀаккха хурман дитт, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна шовкъе долуш оццул и доьлхуш хилчахь, цуьнга сатесна хилчахь, فأنتم أحق أن تشتاقوا إلى لقائه. Шу кхин а тӀех хьакъ дац Делан элчанна делхар, цунна дуьхьал кхетаре, сатесна, цуьнга шовкъе хила, шу кхин а чӀогӀа хьакъ дац тӀаккха хурман дитт оцу кепара, и шена уллера генавалар ца дезаш оццул доьлхуш хилчахь, шу кхин а чӀогӀа хьакъ дац олуш хилла-кх Хьасан, Дела реза хуьлда цунна, ша и дийцар моссаза дуьйцуш воьлхуш хилла иза. Оцу кепара Дала вай пайхамарна, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, дуккха а даккхий долу муӀжизаташ делла цунна. Цунах цхьаъ дара хьуна боху, тӀаккха Ӏабдуллахь бин Ӏумар кӀант Ӏабдуллахь дуьйцу, Дела реза хуьлда цу шинна, цхьана дийнахь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьаьна арадевлла дӀайолуш дара шаьш. فأقبل أعرابي فلما دنا منه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьа акха Ӏарбо дуьхьал кхийтира шайна, и дуьхьал кхеттачу хенахь пайхамар элира цуьнга: «Хьо стенга воьдуш ву?» – аьлла. Цо элира шен тӀаккха доьзал болуш, тӀе воьдуш шаьш, гергара нах а бу, цига воьдуш ву ша аьлла. ХӀунда багӀара Ӏа аьлла. Пайхамар элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «تشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله». Ахь тоьшалла дийр дарий, АллахӀ Дела воцург кхин цхьа а, шеца накъост воцуш АллахӀ Дела цхьаъ ву, ша цуьнан элча а ву, цуьнан лай а ву аьлла, ахь тоьшалла дийр дарий аьлла-кх оцу акха Ӏарбочуьнга пайхамар. ТӀаккха цо аьлла-кх: «Цхьа теш вуй хьан, хьо пайхамар хилар теш вуй хьан?» аьлла хаьттина цо цуьнга. Пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Дера ву-кх», аьлла цо, «هذه الشجرة», аьлла цо, «хӀара дитт-м ду», аьлла. Аса бер дистехь дона, аса боьранахь юххехь долуш дитта, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дитти тӀедийгӀара, и тӀедеара, وهي في شاطئ الوادي فأقبلت تخض الأرض خضا حتى قامت بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. И латта ийцӀа а деш, стаг дӀа ма ваххара, оцу лаьтта бухахь ша долччохь и дитта тӀедеара цунна. فاستشهدها ثلاثا فشهدت أنه كما قال. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза шахӀадат далийча, цунна тӀаьхьара шахӀадат далийра цо, цо ма-аллара. ТӀаккха аса акха Ӏарбочо иштта шахӀадат далийра аьлла. Иза доккха долу муӀжизатех хӀума ду иза. Даккхий долчу муӀжизатех хӀума ду иза. ТӀаккха кхин хӀун ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къинхетаме хилар, тӀаккха хьайбано, тӀаккха адамийн мотт ца хууш йолчу хӀумано мотт буьйцуш хилла цуьнга, цуьнан мотт хууш хилла цунна. Цуьнга шен бала балбеш хилла. Цхьана дийнахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Мединатахь цхьана беша вахана иза. Иза меттехь эмкал бӀаьрг кхетна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен бӀаьрг ма вайнехь, бӀаьргех хиш охьа а оьхуш, хьажара иза кхуьнга йолхуш. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀе а вахана цо, иштта цуьнан коьрте куьг хьаькхна, дӀатийра боху иза. И ша дӀатийна ваьлчахь: «من رب هذا الجمل، لمن هذا الجمل؟» Мила ву хӀокху эмкал да, хӀара хьенан ю хӀара эмкал аьлла хаьттара цо. Цхьана жима стага элира: «Я РасулаллахӀ, шен ю-кх иза», аьлла. И цо шен ю аьлча, пайхамар элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟» Хьо ца кхоьру Дала хьайна дола даьккхина долчу хӀокху хьайбанах, хӀара бахьана долуш Дала хьайна жоьжахати яларна ца кхоьру хьо? ХӀокхо шега бала ма балахий, فإنه شكا إلي أنك تجيعه وتدبئه. ХӀокхо ма боху шега, хӀокху хьайбано, хӀокху эмкало ма боху шега, ахь ша маца йо ша, шена кхоччуш яа-м ца ло, ахь маца ярал сов, совнах ца бохуш болу ницкъ ма бо шена, боху хӀокху хьайбано, аьлча, оцу жима стага элира боху: «Я РасулаллахӀ, ша хӀинцачул тӀаьхьа цунна ницкъ бийр бац хьуна, ша и дика а лелор ю, ша и кхобур ю», аьлла. ТӀаккха хьайбано бала балбеш хилла-кх пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул жимачуьнца, бераца, воккхачуьнца, зуда елахь, гӀийлачуьнца, мискачуьнца чӀогӀа къинхетаме хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь Ӏаишат дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, акха Ӏарбой баьхкинера боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха ФатӀимат шен йоӀ, ши кӀант Хьасан-Хьусайн шен когаш голаш тӀе а хаийна, и хьоьстуш Ӏаш волуш тӀе а баьхкина, оцу акха Ӏарбоша элира боху: «ТӀаккха أتقبلون صبيانكم, шайн берашна барт боккху аша, уьш хьоста аша?» аьлла. Царна и бер хьаста деза, тӀаккха царна моьттуш ца хилла-кх царна иза. ТӀаккха пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Дера хьоста оха тхайн бераш, хьаста а хьоста, царна хьехар а до оха, царна дола а до оха», аьлла. Цара аьлла: «لكنا والله ما نقبل», аьлла. «ВаллахӀи, оха ма ца боккху, тхайн берашна барт ма ца боккху оха, я уьш хьаста а ма ца хьоста оха, уьш кач ма ца до», аьлла, оттара шайн дагахь. Шаьш волий хеташ, къамел дина-кх цара. ТӀаккха пайхамара хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга аьлла цо: «أو أملك إن كان الله نزع منكم الرحمة», аьлла. «Ша хӀун дийр ду шуна?» аьлла. «Дала шун дегнаш чуьра къинхетам дӀабаьккхина хилча, шен дан хӀума ма дац», аьлла цо. ТӀаккха къинхетам: «لا تنزع الرحمة إلا من شقي», аьлла. Декъаза вала хьаьхна волу стаге бен къинхетам дӀабоккхуш бац Дала. ХӀунда аьлча къинхетам хила безаш бу, бераца хила безаш бу, хьайбанца хила безаш бу, воккхачуьнца, гӀийлачуьнца, мискачуьнца къинхетам, къинхетаме долуш долу дог дика дац, дог шога хилар пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дика лерина дац иза. ТӀаккха тӀаьххьара дерзош цхьа хьадис даладо вай, Анас ибн Малик, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хьадисехь, цхьана гӀамар арара, цхьана юьртара цхьа стаг вогӀу, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу. Цо олу цуьнга: «Я РасулаллахӀ». Цу заман чохь иштта хьабаьхкина болу оцу акха-Ӏарбойн церан мелла а цхьа гӀиллакх хӀума а, цхьа шахьаршкахь Ӏаш болу нахах санна ца хилла цара, шайн дагадеъна дӀаошалла цара. ТӀаккха шаьш дицдалле олий. Цо хаьттира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, متى الساعة?» аьлла цо. «ХӀай Делан элча, къематде маца хӀуттуш ду, متى الساعة القائمة, маца хӀуттуш ду къематде?» аьлла цо. ТӀаккха пайхамарс аьлла цуьнга: «ويلك», аьлла цо, декъаза ма вала хьо, аьлла цо, «وما أعددت لها فإنها قائمة», аьлла цо. ХӀун кечдина ахь оцу къематдийнан, и уже хьахӀоьттина ду-кх хӀинца, аьлла цо. И цо аьллачу хенахь, и къематде хӀоьттина долу санна цецваьлла, цо кхеравелла, цо аьлла: «ما أعددت لها من كثير عمل من صلاة وصيام ولا صدقة», аьлла цо. Делахь ша кхин дукха цунна сов даьлла кечйина хӀума а ма дац ша, кхин суннаташ, ламазаш деш суннат, марханаш кхобуш, кхин дукха сагӀа доккхуш, делахь а Дала шена парз дина долу марха а кхобуш ша, ламаз а до ша, сагӀа а ло ша, «ولكني أحب الله ورسوله», бакъдолуш, АллахӀ Дела а, цуьнан элча а дукха везаш ву ша, аьлла цо. ТӀаккха пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإنك مع من أحببت». Хьо хьайна дукха везаш болчу нахаца хир ву кхана къематдийнахь, аьлла. ХӀара хьадис дийцина Анас боху, Дела реза хуьлда цунна, шаьш ислам дин чу даьхкинчул тӀаьхьа, шаьш бусулба дин чу даьхкинчул тӀаьхьа, эцу дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана къематдийнахь хьайн безачаьрца хьо цхьаьна хир ву бохуш болу дашал шайн самукъадаьлла цхьа хӀума ма дацара, шена АллахӀ Дела, пайхамар, Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман шена дукха беза уьш, бакъду и асхьабаш дукха беза шена, цара санна ша диканиг Ӏамал яцахь, аьлла цо. Оццул самукъадаьлла цара кхана къематдийнахь, хьайна дукха везачуьнца хьо хир ву аьлла. Веза хилла волчу АллахӀ Дала кхана къематдийнахь и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьаьна дойла вай, цуьнан шафаӀат дойла вайна, Дала шен нийса хир болчу некъа тӀехь нисдойла вай. والحمد لله رب العالمين.